lagi mau berangkat mancing, Bang. Bongkak mata baru bangun. Baru bangun tidur. Kita mau naik kapal, nanti saya tunjukin kapalnya. See you dah. Peralatan kita mancing seperti mau jualan. Memalen. Kita mau mancing di Sungai Arut. Kita perkenalkan Sungai Arut. Sungai Arut. Ini namanya Gertak. Iya. Gertak. Kecil. Nah, ini dia kapal kita. Tanjung Mencobi. Sir Brother. What about a hit? What about a hit? Oh, you love. Ini peralatan kita naik kapal, ada durian juga. Ini sepetnya ikut kita nanti. Wah, teh gula. Banget sih, apa bapak banget. Jalan menuju Pendulangan, daerah Pendulangan. Makan waktunya 1,5 jam atau 2 jam. Sebenarnya kalau naik speed tuh cepat, tapi karena naik kapal terus kapalnya besar juga dan jalannya juga harus pelan, jadi agak lama. Kalau naik speed paling 30 menit sudah sampai. Kamu merah banget ya. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise, I suppose. If you would tell me I'm the only Halo sayang. Tak masuk. Ini adalah kamar tidurnya. Ada isi 4 ranjang. Ini kalau yang mau tidur di sini, terus ini ada ruang keluarga. Ada di sini. Kayaknya.
bos kita lagi pasang panci. Lola seninya. Ini perlengkapannya. Bapaknya yang ketiga. Warna pancinya ada merah, biru, oranye, hijau, Yang ini ya? merah. Nah ini nih. Jaki datang menyusul. Sini, Bang Jaki. Bang Jaki. Lemas. Dah. Jaki. Saya komplek ada besan blok itu. Maka Kita mancing di hari Minggu, mau mancing udang. Semoga dapat banyak. Amin. Akhirnya amun. Hari apa nah? Capit biru kah hijau? Biru. Hari apa nah? Hari Minggu. Satu ini. Minggu cintaku. Mbak Iris belum sampai belum sampai sobatnya. Itu rambutan. Hai. Ini baru datang. Ya, sarapan dulu. Tadi nyusul pakai speed. Mana Mbak Iris? Namanya nasi kuning. Tauma. Tahu mah. Ini namanya nasi merah. Kuning. Iya, salah. Nasi merah diet berarti. Kita masak salmon sama beef. Oh, keringetan Adit. Panasan nggak? Adit. Bekal apa ini? Apa? Gini-gini. Permen. Obat. Dari dua. Masak apa, Cil? Masak sayur asam. Bumbu sayur asam. Kunyit, bawang merah, bawang putih, lengkuas. Mantap. Cepat atas Rame pokoknya barang-barangnya. atas aja. Sambal. Mbak Ire. Berkacamata pokoknya. Kan sambal lucu Kalimantan. Masuk lagi. Masuk lagi. Set. Ya, oke. Sambal lucu gok pete. Wes. Sambal lucu pete. Mantap ini. Ada digoreng makan bisa nampak. Sambal pete. Kita belah dulu petenya, takut di dalamnya ada ulat. Ulat itu enak kata Kak Iya. Jadi vitamin. Ini kesukaan adik iparku namanya Lisa Kalista. Jengkol sama petai. Jengkol sama petai. Kita lagi makan. Buka menunya mantap lah. Makan siang rame-rame di atas kapal. Puber. Diet ya kan sih. Oh, segitu ya. Lauknya aja. Ada acik, dada acik. Masuk ke YouTube nih, Ci. Nah, ya barbecue ada protes. Oh, yang barbecue. Hendak juata. Berbetul. Nih Bang Adit, Bang Adit. Kalah di Kintan. Bang Awan. Jual mahal pula ya namanya. Enggak, enggak.
Sampai ketemu nanti malam. Nanti malam. Goyang PUBG, goyang PUBG, Goyang PUBG. goyang PUBG. Bangun nih, duluan bangun nih. Bangun nih. Ayo Ripak iya tuh. Anu tewas. Iya, terus kenok kan. Kenok kan daun.